E get one video wey be say I do yesterday concerning Davido celebrating his daughter Hailey. We know say Hailey birthday e just pass few days ago, and this birthday still dey cause some kind things online, as some people dey talk say Davido celebrate her, while some dey talk say Davido no celebrate am. Yesterday, Hailey put for her Instagram page a gift. Na that gift una dey see online like that, na im una dey see for una page. Hailey put am o, talk say from Papa, come put love. Who else is the Papa? Papa wey be say we onliners know na Davido, na im be Papa, except o if she dey call someone else Papa wey we no know. So we online people come assume say yes o, sake of say she dey celebrate her birthday, this gift is coming from Davido. My people, do you know that some bloggers, yes, e don carry am say Davido no celebrate Hailey? How on earth do you want Davido to celebrate this girl? How una want am? And the worst part be say they come carry Chioma put inside the matter. These people are saying that Chioma na im cause everything. Ever since wey be say Chioma come inside the house, Davido no dey celebrate im children again. According to them, years back, if Hailey dey celebrate birthday, unlike Davido, he will go throw a big birthday party. You understand? Go there, go sing, both Imade, both any of im child wey be say dey celebrate birthday, and for im social media page, na so you go just plaster the pictures up and down. But unlike him, Chioma don advise am say make he no celebrate any of the children again. Not only Davido did she advise, she also advised the family members that they should not celebrate any of the children. Dem talk say na only one of Davido's sister, either his cousin sister, na im put for her page celebrating Hailey. Guys, what sort of nonsense be this one? Why person go just sit down for inside im house, just formulate one or two, sake of say you no like the person, go come outside, come dey spew am, dey spill am, how dem dey call am? E don too much for these people when it comes to Chioma this thing. When Dawson, if una go remember, few months ago or thereabout, wey be say Dawson celebrated his birthday, dem also come outside talk say Davido no celebrate that boy because say he don marry Chioma, na Chioma cause, na Chioma dey control am. Be woman be say e don enter inside house, you no make the husband take care of the children outside again. The only thing wey be say the husband dey do is just to give the children money for upkeep, pay their school fees and thereabout. But when it comes to celebrating them, say this woman wey be Chioma, you no want, and Davido is doing that thing just to please Chioma. Anywhere be say Chioma push am go, na im dey go. What sort of, my people, eh? Davido, wetin I go try to understand be say Davido na man of im own. Davido is not a small child, no be small pikin wey be say dem go dey toss to and fro. Im get im own mind. Im be human being. He has the money. So why will Chioma be controlling him? Why una go dey talk that kind of thing? And again, this blogger wey be say e carry am, as im talk am, na so im supporters dem, dem also dey support. E say yes, na Chioma. Come dey tell Chioma o, say these children will grow o. Years coming, they will soon grow. And wetin you sow, na you go reap. Which kind of nonsense talk be that one? Why everything na go dey kind of heap on top of this girl head? Because say she's a quiet type? No, I'm asking, is it because she is a quiet type na una go carry everything dey heap on her head? Because she no be the type wey be say get some celebrities wey e go be like this. Once they don carry matter put for their head, wey be say dem no do, dem go come outside, come do live video, dey talk, "I want to address this issue, I want to correct this thing, I want to," you understand? But Chioma no be that type. People go talk, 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 talk here and there. Chioma no go still come outside, come talk. She's not the social media type, and still yet, you people are still bringing it up. Na a very bad character. E no good at all, at all. We even still dey talk about Hailey birthday wey be say e don pass, is it 2 or 3 days ago wey don go? Na im we still dey talk o. Imade, una remember say Imade's birthday is coming. Imade birthday still dey come, and una know how that one go take be, because they are really waiting. Yes, they don even dey comment and say dem dey wait make Imade, because her mom get fans, she get fan base, she get favourite dem. The reason wey be say dem dey even dey put this talk about this Hailey own be say dem know say Imade own dey come, and again, dem know say Imade and Hailey, both of them, they are sisters, dem sister friend. Yes, both of them, dem dey close. So na im dem dey talk about Hailey own, but Imade own, that is where they are really waiting, because that one na im dem go drag Davido. If at all dem drag him like this, him and Chioma, dem drag them for Hailey's birthday, wey be say from the look of things, e be like say Davido celebrate this birthday. I no wan talk for sure say 100%, but I'm talking from the gift wey be say Hailey put up on her Instagram page, dey telling us say gift from Papa. And we know say na Davido be Papa, except she did not specify the Papa. She just say Papa. So once she say Papa, everybody mind go forward, focus on where Davido dey. How else do you want Davido to celebrate this girl? And say you no put picture here and there, you no make am loud. For what? Excuse me, auntie. Una know say ever since wey be say Davido pikin kpai, this return wey be say Davido return, the guy don really change so many things. Una see how he dey unfollow people. Very soon now, they will talk say na Chioma dey tell am make him dey unfollow people. As dem don talk say na him talk say make him no dey celebrate him children birthday. Unto which reason? Are you living with them? Una know, abi na plan the thing with her? She tell am say she go tell her husband not to celebrate his children. Why will she say so? Even as an outsider, if you see somebody wey be say dey celebrate birthday, you celebrate with the person, not to talk of your stepchildren, not to talk of papa and pikin. He tell am say make he no celebrate. So this talk wey una dey talk, this, shall I call am hatred towards Chioma side, it is very, very bad. You guys should stop it. Because Imade's birthday is coming, and you people should not even dare. Make una no drag Chioma at all, at all. Enter this na nonsense wey be say una dey do. They don marry am inside the family now. Na him dey control the family. As what? Na she be the first woman wey dem marry. Why una go dey level things, levy things wey be say she no do, dey put on top her head? It is very, very bad. Make una sef check am. If person dey talk things wey be say una no talk, dey heap things wey you no do, dey put on top of your head, how you go take feel am? You no do something, dem talk say na you do am. And because say you no dey talk too much, if another one happen again, dem go say na you do am. It is not good. You guys should stop it. You guys should stop it. My correct people, abeg, na here this story go end o. Before I go end this video, abeg, make I first of all hail una, my returning subscribers. You guys are the real deal. Una, thank you so, so much for coming back again to support una girl Gist Palace. I dey see una like, una comment. God bless you guys so, so much. To the new ones, you are welcome to Gist Palace. So abeg, carry your joko, make you sit down for this channel. Na all about entertainment, and when it comes to things wey has to do with Davido, we dey give them water water. As in, we are telling them the truth. They must take the truth o. Na so they must o. If you know you are coming across this channel for the first time, or you no dey watch my video and you never subscribe, please and please, kindly click on the subscription button and support your girl. Subscription na free. Also, no forget to hit on the notification icon, so each time wey be say I post new tori, you go first get the alert. Yes, so na still una girl Gist Palace dey talk. Una thanks for watching o. Bye bye.